Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari 2, 15 hari bulan 7 2025 begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke berita Ai Iban enggau berita tu. Perintah Sarawak dengan Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi bisi ati deka bekerjasama enggau menua China ba bidang utiliti enggau teknologi aerospace. Nya alai Opis Menteri tu ti betuai ke Menteri ya Datuk Seri Julaihi Narawi ngatur penemuai kerja teknikal ngagai tiga pelilih menua di China berengkah kemari nyentuk ke 18 hari bulan 7 tu. Nitihka riput ukas penemuai ngagai Guangzhou, Shenzhen enggau Hainan ngemuan tuju dekat mansik peluang kerjasama strategik, teknologi inovatif enggau atur pengawak ke pemadu manah global dalam sektor air, elektrik, arus penyambung enggau industri aerospace. Sekedar fasiliti ke dilawak ianya Nansha Huanghe Smart Water Treatment Plant, Stesen Kuasa Simpan Pam Shenzhen, Wenchang International Aerospace City enggau Pentadbiran Angkasa Negara China CNSA kelimpari ngelawak fasiliti ke pemadu maju ba sistem bersih air di China ke berpalan ba Guangzhou. Penemuai kerja teknikalnya sebagai di komitmen Upis Menteri Ndur Mansi Atur Pengawak ia ke pemadu manah antarabangsa dalam bidang ke berkaul. Datuk Seri Julaihi megak madah ke pengarap ati ngagai kerjasamanya tidak buka peluang baru dikena negap ke pengulih teknikal serta ngangkat ke kualiti pengawak merik servis utiliti di Sarawak ngagai tikas ke tinggi agi. Gerempung Pengintu Pengelantang Pendiau Islam Malaysia Perkim udah dilalau ngambil gambarat ke pengawak ngatur wakaf ti teratur lagi kena ngemansang ke Rabania. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ti megak yang dipetua Perkim Madah yang jadi ke pelasar dikena Perkim merik pengelantang ngagai raban orang ti seranta. Ia madah ke perkara tu udah dipun ke di Sarawak serta dipejalai ke enggau manah ngena wakaf perengka pengawak berumah baka batu bata dikena ngaga masjid kelimpari wakaf barang. Sarawak megak berjalai ke atur tumu kena nentu ke semua tanah ke di wakaf hendak tahu hendak diregister ngau upis tanah ngau survey dikena nyeliah ke sebarang penyarutnya di Jemaah Hila. Datuk Patinggi Abang Johari mansur ke perkaranya dengan postingnya ba Facebook rasmi ya Sarawakku. Dulu harinya, ia bisinya di Chairman Aum Kunsil Nasional Perkim di Kuala Lumpur. Nya Aum ti keterubah berchairman ke ia pengudah dipadunya di Pertuan Perkim kena 10 hari bulan 5 tu. Sita Kunsil Negeri Dun Kemena dikarap ke uliah dipasuk dalam rintai 17 sita ti dekat diatur baru berindik hari pemesai sitanya ke mungkur dua bagi menua ianya di Bintulu ngau Miri. Kaban Kunsil Negeri Adun Kemena ke Megah Menteri Industri Pemakai, Komoditi ngau Pemansang Kana Menua, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, sitanya ti besai patut dipecahkan. Kerana bukan saya saja, saya punya memang besar daripada Miri, Bintulu Miri. Saya terpaksa menghadirkan diri dengan Residen Miri, dengan Residen de Bintulu. Ada kuasa ada 4 bahagian Mukah, for example. Mukah masuk Serike, masuk itu YB Syafiq, dia ada 4. Ia percaya pengawak ngagak baru garis antara menuanya dekat ngemuntang ke pengari rakyat berjalai ke bantu pengawak ngemanah ge. Tanya pihaknya berpangai ba upis pengawak berpilih SPR nentu ke sitak ke dekat di garis ke baru udah tu ila. Datuk Seri Stephen maksud ke jaku tu ngagak RTM pengudah berjadi ke hari upis Menteri Integriti ngau Psikologi M5 Code 2025 di Kuching pagi tadi. Dun kemenang ngembuan pemesai 3,821 kilometer persegi ngau penyampau tubuh lebih 57,000 iko. Kena 7 hari bulan 7 tu tadi Dun Sarawak udah ngebenar ke Perambu Undang-Undang Komposisi Kaban 2025 ngambil dikebenar ke kena nambah ke penyampau sita Dun hari 82 ngagai 99 sita. 216 siti peminta projek Med Menua Pesisir MRP ke Sita Kaunsil Negeri Dun Mulu udah dikebenar ke nakak bulan 7 tahun tu. Kaban Kaunsil Negeri Adun Mulu, Datuk Gerawat Gala, madah ke agi belanjanya manggai 2.984 juta ringgit. Ia kemegas sapi Menteri Ba Upis Premier Sarawak, Buruh Imigresen ngau pengemata projek maksud kerja ketu ba pengawal ala nyuak ke cek MRP ngagai 28 ikut penerima ti mungkur belanja 442,000 ringgit di Miri kemari. Penerima tu ianya pengari JKKK, Gereja, Surau, Gerempung ngau NGO ti diberi agi belanja kena berjalai ke aktiviti komuniti. Datuk Gerawat madah ke Perintah Sarawak keras dekat ngangkat ke pemansang menua pesisir, ngau ngangkat ke tikas penghidup rakyat menua tu ngena agi belanja MRP. Sematan deka nyadi palan alai ngatur lumba enggau main Gerempung Nembiak Bangsa Bersatu Sarawak Kasus Seberkas taun 2026. Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan madahka endur ngatur pengawa kasus deka besilih ninting taun antara tiga zon besai iya nya Zon Lundu, Zon Sampadi enggau Zon Sematan. Iya madah taun 2026 mayuh agi aktiviti ulih dipejalaika dikena ngerapitka kaul antara raban nembiak ba kandang menua nya. Iya madah munyi nya rambau pengerami nutup Kasus 2025 Pampang Tanjung Datu ba Palan Parking SK Bumiputera Lundu kemari. Iya mega meri terima kasih ngagai Chairman Saberkas Menua Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ke udah meri agih belanja ninting taun RM10,000 ngagai tiap bengkah pampang nya. Iya madah agih belanja nya dipelaba deka ditambah RM5,000 berindik ari penyampau pengawa ke diatur majak nambah. Sarawak Forestry Corporation SFC bisi bendar pengarap Stesen Pemansik Bako ulih nyadi pemansang pengawa mindahka penemu, inovasyen saintifik enggau pengawa ngintu ke timpuh panjai. Kepala Pemesai Eksekutif SFC Abang Arabi Abang Aimran madahka nya setipak enggau pengawa sida ti deka nyadi pengerandang ba pengawa ngatur biodiversiti tropika. Iya madah kebuah alai piak laban negara Taman Bako mungkur lebih 25 bansa utai tumbuh nyengkaum Kampung Bakau, Kampung Dipo Korap Bukit, Kampung Kerangas, Kampung Tebing Tasik enggau Padang Rumput. Palan nya engkeman endur mansik biodiversiti enggau bisi bansa endemik enggau ikonik baka kera proboscis Belanda, babi janggut Borneo, burung enggang, mayuh macham bansa herpetofauna, indu utai ke nyelai sereta mega flora baka periuk kerak ti nyadi ke Bako nyadi palan asal ke chukup manah endur bejalaika pansik. Iya madah munyi nya rambau pengawa bejadika Stesen Pansik Bako ke bepalan ba Taman Negara Bako Kuching kena Hari Satu tu tadi ke udah dipenyadika Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talif Salleh. Berebak enggau nya Vice Chancellor Universiti Malaysia Sarawak Unimas Profesor Doktor Ahmad Hatta Rasid madah Stesen Pemansik Bako mega nyadi palan pemansik bekaul enggau sosio-budaya sereta dagang temuai ti meruan sereta ngemuntangka raban pemansik bejalaika pengawa ngumpul enggau manah agi. Polis Diraja Malaysia, PDRM, benung bejalaika pansik bekaul enggau gambar utai ke terbai ba kandang langit Seratuk ke viral ba media rama bedau lama ke udah. Kepala Polis Pelilih Seratuk DSP Mathew Manggi madah, ari perati keterubah tetemuka gambar nya sebaka enggau bilun pengebom strategik B-2 Spirit enggi Soldadu Langit Amerika Syarikat, USAF, tang pengamat iya bedau ulih ditentuka. Dalam penerang media iya sehari tu tadi madahka sida deka mansik enggau silik agi endur nentuka palan ke bendar endur gambar nya dirikut, identiti orang ke mantaika gambar nya enggau tuju iya ngerembaika gambar nya. PDRM bekerejasama enggau sekeda ejensi ke bekaul nyengkaum Sedadu Langit Diraja Malaysia, TUDM, Opis Penerebai Bilun Awam Malaysia, CAAM, sereta Opis Komunikasi enggau Multimedia Malaysia, SKMM. Siti gambar viral ke diupload ngagai forum online Reddit ulih siku pengguna ke dikelala ngena nama Anubiros udah ngasuh orang mayuh tetanya-tanya sepengudah ngayanka utai ke dipeda baka bilun pengebom B-2 Spirit Soldadu Langit Amerika Syarikat ke terebai ba atas kandang langit sebuah rumah panjai di Seratuk bagi menua Betung. Polis nyemetak madahka sida enda deka betendu enggau sebarang orang ti ngerembaika penerang ke enda betul tauka ti tau ngasuh mensia mayuh irau. Mensia mayuh mega dilalau anang ngaga spekulasi tauka terus ngerembaika gambar nya ba media rama. Sebarang pengawa ngerembaika penerang ti bedau temu pengamat tau dipansik nitihka Seksyen 233 Akta Komunikasi enggau Multimedia 1998. Ops Kesan ti dipejalaika di Sibu enggau Serikai bedau lama ke udah mujur nangkap dua iku orang ti ngujungka dua iti kes mujur diputarka. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata madahka dua kes tu iya nya bekaul enggau kes munuh enggau masung ti dikereja dua iku suspek rayat menua luar nya. Iya madah kerejasama rat antara PDRM Polis Diraja Malaysia enggau Mensia Mayuh nyadi kunchi pemujur kes nya mujur diputarka. Nasihat saya kepada orang-orang di luar sana, teruskan kerjasama dengan pihak polis. Sekali kita memerlukan maklumat-maklumat yang disalurkan daripada orang awam. Iya mansutka jaku tu ngagai media pengudah pengawa nyuaka setipikit tanda basa ngagai 12 iku orang ba Wisma Pengaman, Indu Opis Polis Sibu, pagi tadi. Sida tu iya nya pemesai polis enggau mensia mayuh ke bisi enggau mutarka dua kes jenayah nya. Kes bunuh ba Jalai Rantau Panjang Sibu nyadi ba dua iku melaki bini lalu suspek lelaki nya diatu didawa nitihka Seksyen 302 Kanun Keseksaan lalu kes masung siku lelaki rayat Indonesia ngaku salah sereta udah diletak ukum jil 16 taun enggau enam kali sipat. Kandang menua pesisir sitak Parlimen Selangau dikarap deka jampat ngasaika pemansang ari ti bejalaika projek ti meri empas ke tinggi nengah Ejensi Pemansang Wilayah Tengah Rajang, MIRDA. Kaban Parlimen Selangau, Edwin Banta madahka MIRDA diatu nyadi penyungkak baru ba pengawa ngaduka langgur pemansang infrastruktur ti manah agi nyengkaum jalai alun, karan enggau ai beresi ti beguna amat ngagai rayat ba lebih 800 buah rumah panjai. Iya mega meri jamin deka suah agi nurun ngabas endur beratika peminta enggau guna rayat sereta nentuka tiap kandang menua nerima penguntung ari pemansang enggau sama bela. Nengah MIRDA, mayuh inisiatif pemansang ulih diatur enggau manah agi nyengkaum projek nanam sawit enggau kupi ti ulih ngangkatka ekonomi ngagai peranak menua pesisir. Iya mansutka jaku tu maya pengerami pemesai begulai enggau rayat ke diatur ba Rumah Dali, Pasir Terabai, Nanga Tamin. Bekaul enggau agih belanja projek mit menua pesisir, MRP, Edwin madahka pengawa ngagihka nya digaga enggau chara berenggat nitihka pemerat lalu minta peranak menua nya besabar sereta pechaya ngagai proses ngenataika bantu enggau chara ti lurus. Iya mega ngingatka bala tuai rumah ngambi chakah bejalaika tanggungpengawa ti ulih ngetanka peminta enggau guna rayat ke dipegai sida. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu, Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.